Joji junji pin akachisong ni cricket home kicho. Karbi Longri VGR alama puthak kodalong chedan bomlang. Lasi KAEC pen nona mathang ta klem un e pusi KAEC CEM pen ningje pon. All ST Students Association atum pen anti-drugs campaign amay kang nipon. Koilamati 10 bedded primary health center ahem ki kim kerang patang data ingpupon pedet. Umswai sida makha pathwa klamalong purthimi akemang 2.0 ajai me kedeng. Karbi Longri marong ke boydet arar phan bekar om kerotpon. Aprangsi Abirta kelara do anuphan kardom bajirlo kardom non Abirta than je bang sami ujang terangpi non arju ikha Abirtang tonpen. Karbi Long aduya hoi cherai konvek nangji ang tan pen kebang ke beke chia swatuma phan VGR pen tharli nangji ke chia swatuma phan longlia pata ki pipen chenglok Karbi aratum sonsuria ki sungke do anda pajokpon en nangji pu akemang pen Karbi arat lapen ki Karbi Longri cherai konvek nangji pransita mi chipidet jipu akemang pen West Karbi Long phelang pialong chuchi junji pin pen kache songasai dengponlo laso kache song matijong ni phai Krisir Kep Arni anki ni cricket home an chokdanglo. Choche junje pin akache songa long Karbi Long angkang pregja mahawar atumpen humri damsi kache song bom atumaphan aning pathidun rinti. Kache song ni cricket home an kichok thangta ki choche pin ajok okaring nu jakong kawi kache song bom atum kedoge dama phananta akisung dotanglo. Bonta KAEC atumpen chingki chingwai longlit tiki laso kachisong ington tipu akemang tip ajok kachisong abang ington ti. Karbi Long VGR along aron repen kedo atuma phan tharli ponang jipupen Karbi aratatum thurupaksi chesongpon. Lapen ki Karbi Long Autonomous Council atumpen ta ke tharli ponja phan notice palilo. Bonda VGR along kido atum godalong an lam palidam detlo. Non la soput hak godalong chedan bomla. La sila soput hak nonamat Karbi Long Autonomous Council atum thang saita klemponun ilang. Athi godalam rai arkanun i. La si godalong la so aput hak kachipahay pon thekje phan bidi sori lenang pidunan pusi Karbi Long Autonomous Council CEM Dr. Tubiran Longhan pen pachinpon. तुम था नंग चरा हला तुम नंग चरा बुना नंग तुम चीने नंग की जे कंटेंट ऑफ कोड एक्ट 1971 अंडर सेक्शन 12 आटिंग पेन योंग सिनी कोड केस तो बम अबुजोंग सिनी बिने सोंदा सायंग दें क्लेम पुलोंग थे लिली फांसी मो अदाई बांग नंग लापेन के लो एंड ऑर्डर तुम दा बैंक पुलिस पिन इतना Supreme Court pen order to death penalty. VGR Karbi Long Supreme Court pen order to death penalty. Nil to Karbi not all political parties se hang pet pen. Organization se hang et pen. La pen ke social organization intellectual political party hang et pen. Cherai lo da prabdin pen election donang. La so thing pens. Koda nil to Kirunia long ke do tumpan VGR tumpan doar tumara tumpan itu notice pi. La pen ke lada pen dam nangji pu lada bang ke nili methang CM je thul fruit si mayo claim ke la CM si je thul fruit si hoda secretary CM taro da tu MLA la pen ke Elvin Teron la pen ke penan officers pen itu penal lada tadam la pen apa bang krisi halada सरकारी गंबरा तो अल्लाह सरकारी गंबरा तो बाकी सी बनता थान पे इनके केस तो वो मोहर के हाई कोर्ट केस डोर के केस पर अंगसोंगी लिया गैर केस ना तो माता एबोब कोर्ट के दामने में एबोब लो के दामने ना सेलाम तुम ना चराबो नहीं है पोलो कोसों से केस चुपा है ये तुम चेदान बोम लो कौंसिल ना तुम माता था जुडू कॉलोनी खान बोस्ती लापन लंकाई जान हॉलर मिली MP Omar Singh की सौख्या है MLA डॉक्टर सिंह रोहन क्या है लैंड रेवेन्यू बाहिनी से के लांग अलग तुम हंस हुकुम भी पहुंची दानी तुम थाले बो मोहर ये फोंग थाले डेट पे ना फिर तुम हाई कोर्ट केस पे कर लो PIL केस पे डेट पे ना मार पता बंग स्टॉप ना को
stopen cedan masih ningkan hingira citi ma pisini tum haider lo api ke tharle lap bare bare masjid ni tum betong lap GCB ben bobo pon asi high court ke cedan ne cepe hai ye pansi tum claim nona tum thanta 62 kang tang nai ke pu Silong hala Silong lo ngata me hala da horizon poisia a tribes unto sweeper tum le hala bora bazar lo hodak tum dake atum phan thangle ji pulo bang high court case pider lo cedan lo bang case stay order bang atum phan supreme court an le lo supreme court pen ki putho bang gel atum phan dak dim klom pinangi lo reportasi pinangi a case na jujela cedan mo man kan kret rock lo lasi dakta il tum cedan mo highway ji ke alsi lasi case ka chope highway phan si ni le chuni ba ke hala ka che song ya PGR ka che song duma chuni ba ke la case ka chope highway phan si abidi nang chera pnang lasi il tum chope highway si dun thangle lo de court pe na ang song e tum dam de ma ako nili ke nanda thagle li du pe ma de court case to ko ke thali ni lo sarthi phang cholong le case cedan lo haider lo thangle phak lo ke na dum thek long ke case ke ben ke hai an ke thangle at lo judu colony khan bosti la pen ke langkai jan lai ra ni dum cedan bom lo ha la ben tha sarthi phang cholong le la si case hai lo lo ni thangle Pinini phai krisir kep arni mati jonga cheklu arni gang sampor phai hinya por Balijan Open Stage along All ST Students Association atumpen anti-drugs campaign puthak cherok tokamai kangnipon Samson Ingling pensi mei charipon lapen ki Luminglen Duangjel mei ki pha alam thi thanpon lapen aluhiaman pen rata cyclem bang molen teron lapen ki kaprek manping ki dotum chetong don Bangso jai megalong ki thanpon drugs ki chu helu akihino nailo drugs ki chu atum kanghu kanghi akam ki claim thapen apia pola pen ki tebok tera yarata tum anta sungdun rapetiti lasi drugs ki chu pen ki chepa helu thekvek nang ji pusi rada cyclem bang phu molen teron pen lamjai pon bokojan pen Rajib Sonrongpi Karbi Longri Abirta নানার সময়তে এইটো বস্তুহে খাই কিনে কিমান মাটি বাৰীটো এইটো সময়তে আজিৰ পৰা 40 বছৰ 50 বছৰ আগতে এইটো পৰাহে মাটি বাৰী শেষ হৈছিল আমাৰ নিজৰ বস্তিতে খটখটি তাতে নতুন বস্তি বংগম বস্তি 16 বিঘা মাটি 50 টকা দামৰ ভাং কাৰণে Rongarlo anta kisuga chelang phan warsai dunang jipupen Medical Primary Health Center Kimrang ponlo. Lasong sinilip MEC constituency ke parlo Koilamati alongta 10 bedded Primary Health Center kedamtang ningkan hinya prang Kimrang patang ponlo. Lapen nilip hawarta siga chelang aphan masap joy muchot pupusi ningaronglo. Bonta ahem Kimrang patang etta ingpu pereklo. Lasi Koilamati 10 bedded Primary Health Center Prabjin pen ingpu ponra Dr. Satumaphan nang toy sirak nang jibusi nilib rongasara meyame pu raj teron lapen ki rongasara tumpen kachuningri Ingri ating Karbi Autonomous Council pen sege chelanga hem kimi nile tumaphan nang kimpilo laposila bangso hem nitumhan nang pidet pen ningkan pli chok tanglo stapini ahem kikim patang eda pisitame penanganar ni lo nilitum kachonghong labang sohem mesena doktor mesen segelang atum nurse atum nang pipopu aning chiparo samin non pustame labang sohem kimi nang pu pelang lapenisi kachuning ri bang lalo labang sohem abang ke nilitum pan sege chelang rada to makisung geduk kisugune chelang ya pan sinilitum panang pilo lase labang so ahem nilitum pan ki pipe jojera labang sohem Prabjin pen kang pu ponji aphan la pela bangso hem nang pu po setame ladak ke do nang ji asonamong nilitum ladak doctor setame nilitum available nang ji ladak doctor setame ke kom neta bang plia bak doctor nitum mesena doctor nang ji la pen nurse atum setame inur bahani la pugolil ladak quarter dame nilitum aphan nang pido la selahai kisik tang adim tamitum mesen itum theklong lo lasi Prabjin pen la bangso se ke chelang hem dak kenang ji ason an se ke chelang ji ponang ji ason amung
pe do et pen bang so hem nang kang pu pe prap jia phan se ni litum koila matia rat ladak rong asar pen chenglok SGB la pen hampang asong la pen koila matia rat amen pen nilitum piniapor Karbi Anglong Autonomous Council CM ke hai la pen tim Karbi Anglong phan ta me chuning ripon lo ladak bang non election nang le ji dok dok a hot ko pene election ali ka chu en pen ladak ason amung chok chepin pen nang pudet pu bang ta me nilitum bang ke Nijang Karbi Anglong Lakhahini Amri constituency ke parlo umswai sidamakha pathuak lamalong KEEC Land and Revenue Department ahin pen akejoy pen long le pata keron ajai me kedengpon labang so ajai me kedengpon along local EM diuping maslai ahin pen si mei jalin pon lo labang so me along KEEC CEM Dr. Tuliram Ronghang Assam Flood and Control Minister Pijus Hajarika MLA Dorsing Ronghang, EM Diufing Maslai, EM's MSS Lapen ki kaprek manpeng ki duatum chetong dun. Sonsi pinilabang so ajay mek laki ada porpai sirkiap apor alompen ason kang pu long ki sompon ajay mek setami dengpon. La so along PWDIB setami KEEC CEM Dr. Tuliram Ronghang ari dengpen impupon. Lapen puthot purthimi akemang ajay mek along palipen kidukilak aradaphan akejoy pen long liapata ron pon pen misen pen radamai pi pachun pon amri pen hemari bongrom Karbi Longri Abirta ngomong ron la pen aprang ni lini indani thomti aprang mang ke putimia ke mang la so idia ko bang ke lak pora sini chok ke raisi taron ron wala kena to ni chip ne na pugolong ta technology la pen ke non la chikoyon trokong bo putimia ke mang amen ilpon pensi 1.0 rong lagisi Karbi Anglong arat invest Karbi Anglong kata yen nirtum theklong lo along kapek public pen lam ka chipichoy interaction program long dam long lepota ke long last year kon le tum putimia ke mang 2.0 ilpon lagisi pota ni tum keron chia Karbi Anglong responsible cherailo la pen ke bang mo bisi amri long pin bang suri ke thomra bang harisi inglong so an pinya ke joy ben le pota long le pota na ke chen je phan ke bang ke dam our side consultancy bilo la pen ke long le pota bifam ki pipen chen lo la ta ang to na ke joy la pen ki chu ki junta itum Karbi Anglong Autonomous Constituency people la si pini la so pacheton si pini da field development kang pu sariro lapen obestis anjo keso lapen PWD guest house kang pu lapen ke ako tuar dopik dan tuar loksi panglung tepen di harus ini anjo keso pala dahil tum sisi breeze hini do wala umsuai pen pu amtreng wala da ke pa la da ke 30 minutes anta da pen le rokko la so to ara me pini mesena to ara tero long pol ben bris ta me hada khini la ta me pini ani joksa Karbi Rongbarim la horijan dimapura hoyerong non kang samapor lapen Christmas ningkan ban ningkan kimia men pen Rongbarima rong kedo thip ke boydet aradaphan pekar om lapen sang jangthu dal ingti lapen kaprek ason keron pon laso keron ponalong rongbari mami phu molenteron mithang jongjung akhiada jinghon hipin pen pekar om kadukawi don trokner ke patuma phan pipajirpon lasong bongpen bulet bp mithang jongjung akhiada jinghon hipin pen sang han jangthu dalpen kedanglok pinang anason pi pajirpon longlong melong molenteron mai phu Rongbarim Bulet BP VP Rongbarim Desoy Teron Assistant Secretary Rongbarim Vaisong Terangpen Chinglok Rongbarim Adonami Karatum Chetongdo Bokajan Pen Rajib Sonrongpi Karbi Longri Abirta Stame ni tum la pose klem bom bang bom lo pening lithat stame peni tarik trainer cap 2025 ani stame ni tum da Karbi Rongbarim long wangsi tum Christmas lo amate tum kaching room pen kaching ki je than asona sai si deng pon lo asi ni tum da Karbi Rongbarim long non do bom
ไปเที่ยวต่างละเป็นกะเวนให้ตัวพันในตรงซับซอเวตสมัย President เป็นจังเลิกละเป็นในตัวคอมมิตี้เป็นอะไรตัวพันดักนอนหรือบอมประเทศบอมตัวพันเกิดรับเป็นการที่ละโซ่ที่ตรงโปรแกรมที่คนเนาะละเป็นกระชิงเกจิทันสมัยสอดากเป็นอันอาเกฟตัวละฮะละสิเดให้กระชิงเกจิทันละแรงสมัยจนรับรู้ini him cecet kami curap koi la so sema thasi pini wang so program man itu no ka thik kon lo la si itum da Karbi rong bare ma bangke kaching hon ke ka du ko beta the o la pen tum da dhoram ka prek do khai ke sivet same dhoram man tum prek jam same ka du ko be prek jam dhoram same ni tum man ka chipi dhoram bang man ka chipi la du be bang tum the dung do si ka prek apor same ni tum so de tolom ro ma pen lang bom lo Azian sose pini istame ni letum da ke doara da tumapan ning kang sam na lang tumapan kang sama por posi astet chatwe da hormu sam ni letum kipi ka pajiria pan la pen kipi chu ponjia pan pan 66 ni letum la so program mate pini banga por thik pom lo Nale tum him ko pini pajir ji ko pi bang se pajir ko ni letum ase Christmas agi bason lo da son lo tum committee ame phu lang li same kang sama por posi ke kar om pason se lang le ka pathik an ni ame thang ben same ba team hoi pen lo ka chi pathik kondo apa ni le tum same ki chu ki jun ki ong ke pimo we same sang asap sabe same ke ron ji la pen re son mukha ke pg pason se thik kon lo Pini Abirta lansi kang ton lo kardom